Arnisivet palongni adim Malong lapen Rong Karbi polling station along EM Timung Sangho pidong apu kepajirdam. Bharatiya Janata Party asong pen katiki pidong apu ko-anlo, non aphurun kepangpharpo. Kedamtang apor Lok Sabha kilik angthek ko-an aphai ma MP Horen Sing Bey kelong ajat punon seta non aphurun keparjapdun abangphu akehai Amarsing Tisso alangli ke isi alam haidundet seta percentage abangke kengkam kepaphi doji. Labangso alam hithi kulat avaikang along rat kachethan sai alam. Bonta don atum West Karbi Anglong arlo lakha nerkep Hamren MAC constituency arlo a-voters aphai ateng pen polling station along tin seta non aphurun hai-etji. Labangso kemangpon lake Hamren arat kachinghon EM Mongal Sing Timung alangli kachejor akengkam alamlo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut pidong akengkam along kepaledun thekthe aphai an non aphurun Lok Sabha kilik ahut abangke ahemtuntin adonri along amatsi kahumri paledam-ik pen amek paprangpon ikpo pusi EM Timung asangho mangponlo. Arnisivet kapedopon Malong pen Rong Karbi polling station along kapedopon mesen amei pamanpon theklong. Laso angbong pen jasemet Hamren Malong polling station along kedamtang council kilik ahut rat chari BJP aphan Klolin Inghun kevan adimlo. Athe halabangso apor ahut song isivet angbong ta ihin anat abangke Sarlongki lapen ihin anat abangke council anghoi along kikhidong abangphu Timung pulo. Bonta don atum ajat le klangnon seta EM Timung asangho kepaphidun-o angthek abangke kali tema. Halabangso apor ahut labangso Malong polling station along pen pak 48 a-vote aphai pen neliphan nangparempondetlo don atum. Labangso alam Jangmipon niphai 11 arni kepaklangpon EM Timung asangho alamlo. Chuke atum 58 a-vote pen nelitum remdetlo, neliphan nangparemdetlo nanglitum. Kali mati. Ta neliphan nangparemdet ta nanglitum aphan neli thangta nangvarve. Kelongni ahormu nanglitum aphan nangpilo. Kali mati. Labangso alam ahok tema. Pak 48 a-vote pen alangliphan paremdet seta ning keme pen halaso angkang arat aphan nonputa EM Timung asangho plakple. EM Timung asangho akanghon asonsi inut abarim APHLC akorte seta ning kachiruithu pen pidong abiri along puthot vangthulo. Vote kerek amei along alangli lamthe kejong ateng ke todap hetlang APHLC inut ameiphu phone nangkelo neliphan. Todap hetlang neliphan APHLC president, Malong PS along president neliphan phone nangkuri. Neli penang lam chetorko lai chingri pu ramasa chi-et anta chingri detlo. Alangli neliphan nangpu abangke kopilo. Nang kosonsi nang nini angbong lam chelarphak. Ne thaklo, nini angbong lam chelarphak kali. Ne laso BJP do ticket ne chiru thelo. Dovetpo. Bangso amei along Jengkha Town Municipal Board ameiphu Sarsing Phangcho alangli pen APHLC aphan ethe alam kapeklang do. Bangso alamthe lake kopine ang-ang kilit kasorsa alam kali tema. Bonta alangli ning arlo kabirti alam pulote ni ko-an aphanlo kekhang unpo. Sarlamthe kipu sopatu sorengre, lampatu lamman me pulo. Lasi neli jongjong ahin pen ningje nangkokpo. Alamthe lake APHLC asong pu atum social media along pulote kaiketa haiver. Bangso pen ajoksi labangso Malong polling station along kedamtang apor remdet tahai. APHLC atum pini lapu-an latum hori lo. Arong chepadopiklo. Lake konatlo, mobile along, social media pupo hedi. Mobile along, Facebook langlo pulo tangte, latum ajat jat alam ningje, ajat jat alam than. Amatsi nanglitum anta mobile ke doreplo, aya holo la mobile along ke. To ajat le punon seta non aphurun labangso polling station along BJP asong atum non aphurun abangke haiji pusi Timung ningthepon. Porbot Nongkrong polling station along pen Amarsing Tisso abaha EM Timung vote kerekpi amei along bang 100 sose armu kedamtang Angtong asokbui ingraipon tanglo. Labangso alam pherangke atum angno EM akehai amat nangkepaklangdun alam. Ladak along ke bang 100 bak do APHLC pen nangjoindun. Lasi alanglitum ke chinilo, jena bho ke BJP si haivekji, sorkar ta BJP si dovekji. Laso apotsi alanglitum bujisi, alanglitum amethang aparty pen Cheng-o si ilitum BJP aparty along pini nangjoin dunlo. Bangso ateng pulote Malong polling station aphan APHLC pen kopilo kematha dampo. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.